صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وإلى آل بيته الأطهار وأصحابه الأخيار. رضي الله تعالى عن مولانا الإمام المجدد سيدي سماحة سيد محمد قاضي أبو العزائم قدس الله تعالى سره وأروانا من فيضه. ورضي الله تعالى عن خلفائه ومشايخنا وأصحاب الفضل والحقوق علينا. ورضي الله تعالى عن سماحة شيخ مشايخنا مؤسسي نهضة الوطن وانظروا الحاج زين الدين بن عبد المجيد. ورضي الله تعالى عن سماحة الولي الإمام العارف مؤسسي هذا المعهد، معهد الحليم، شيخ مشايخنا سيدي الشيخ عبد الحليم رضي الله عنه في أعلى فراديس الجنان، وأعاد الله علينا من بركاته وأنواره وأسراره ونفحاته. ورضي الله تعالى عن ذرياته أجمعين. رضي الله تعالى عن سماحة أستاذنا وشيخنا وسيدنا ومولانا ومربينا وتاج رؤوسنا سماحة فضيلة مولانا الشيخ بومبرو الحاج مناجب خالد رضي الله عن فضيلته وحفظه الله تعالى بطول العمر بالعافية ومزيد العافية وكمال العافية وتمام العافية. وأمد الله تعالى في عمر فضيلته الأعمار المديدة مع البركة في الأهل والمال والولد والبركة في الطلاب والطالبات. رضي الله تعالى عن أستاذنا وشيخنا تنظروا الحاج تمام حفظه الله تعالى وبارك الله في حضرته وفي سائر ذريات شيخنا الحاج عبد الحليم. وحفظ الله تعالى السادة العلماء الحاضرين أجمعين. وجزى الله تعالى السادة العلماء الذين لم يتمكنوا من الحضور فأرسلوا السلام من القلوب إلى القلوب فجزاهم الله خير الجزاء. حفظ الله الأساتذة والأستاذات والطلاب والطالبات لمعهد الحليم. حفظ الله تعالى جزيرة لومبوك. حفظ الله تعالى جزيرة نوسا أنكارا بارات. حفظ الله تعالى هؤلاء الأحباب أجمعين. حفظ الله بلاد أندونيسيا وأمة رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم تقبل منا واقبل بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والشكر لله والعون من الله وما توفيقي إلا بالله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وأعطنا الخير وادفع عنا الشر ونجنا واشفنا يا رب العالمين. وبعد أشكر أستاذنا وشيخنا وسيدنا ومولانا وانظروا الحاج مناجب خالد وهو أستاذي وشيخي والفقير من جملة طلابي وطالباتي معهد دار الحليم موسى أنكارا بارات. فالفقير تلميذ حضرتكم كمثل جميع الحاضرين طلاب وطالبات. Assalamualaikum warahmatullahi
beliau telah menyampaikan pembukaan baca alhamdulillah kemudian berselawat atas Nabi Muhammad SAW, dan selanjutnya beliau berterima kasih kepada guru-guru kita, terutama Gurunda dan Guru Haji Munadib Khalid. Dan salah satu bentuk ketawaduan beliau mengaku bahwasanya beliau adalah salah satu murid daripada murid Tuan Guru Haji Munadib Khalid, sama seperti kita semua. وأطلب العفو إذ أتحدث أمام حضرته، وهذا من عادة العلماء أن يأذنوا للطالب أن يتحدث أمام الشيخ حتى إذا أخطأ فإن الشيخ يوجهه ويعلمه، وهذا من عادة العلماء أن يأذنوا لطلابهم أن يتحدثوا أمام حضرته. Dan kemudian saya meminta maaf kepada Tuan Guru Haji Munadib Khalid, itu saya minta izin kepada beliau untuk berbicara di hadapan beliau, karena pada dasarnya salah satu ciri daripada orang yang tawadu, beliau membiarkan muridnya untuk berbicara di hadapannya. Dan ketika semisal si murid ini salah, maka guru nanti insya Allah bisa mengarahkannya kepada sesuatu yang benar. ثم نبدأ الدرس بسم الله الرحمن الرحيم. Nah, kemudian mari kita mulai belajar dengan sama-sama mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim. هيا أخبركم أولا كيف سنصنع في الدرس إن شاء الله. Pertama-tama saya ingin beritahu kalian bagaimana cara kita mendengar yang baik di dalam belajar. Insyaallah. رجالا وبنات. Itu yang laki-laki maupun yang perempuan. كل 10 دقائق إن شاء الله موجود سؤال. Setiap nanti dari nanti setiap 10 menit insya Allah ada soal atau pertanyaan dari masing-masing laki-laki ataupun perempuan. والذي سيجيب السؤال سيأخذ جائزة. Nah, dan yang bisa menjawab soal di dalam jangka waktu 10 menit itu nanti akan dapat hadiah insya Allah. سنتكلم إن شاء الله 10 دقائق ثم سؤال رجال وسؤال بنات. Saya akan berbicara 10 menit saja kata beliau, kemudian nanti siapa yang ingin bertanya dari santri laki-laki maupun perempuan. والذي سيجيب سيأخذ جائزة إن شاء الله. Yang bisa menjawab sekali lagi akan dapat hadiah. Siap? Perempuan siap? ذكر شيخنا وسيدنا ومولانا Tuan Guru الحاج مناجب خالد في كلمته شيئا مهما جدا سآخذه لكي يكون بداية الكلام عن الإسراء والمعراج. Tadi ketika guru kita Tuan Guru Haji Munadib Khalid menyampaikan penyampaian beliau, ada sesuatu yang sangat bagus dan penting, dan itu yang akan saya jadikan sebagai pemula pembahasan saya pada malam ini. Kata beliau, ذكر شيخنا أن هناك من الدعاة الإندونيسيين لا سيما من جزيرة لومبوك نوسا تنغارا برات لا سيما من معهد الحليم انتشروا في العالم. Nah, di sana tadi beliau menyebutkan bahwasanya ada beberapa dai dari Nusa Tenggara Barat ataupun Ma'had Al-Halimi itu sudah mulai menyebar ke beberapa penjuru dunia. بل وذهبوا إلى أمريكا وإلى موسكو وإلى كثير من بلاد العالم. Ada yang pergi ke Amerika, ada yang pergi ke Moskow dan negara-negara lain yang ada di dunia. ثم ذكر شيخنا كلمة دقيقة جدا أريدكم أن تتنبهوا إليها. Kemudian tadi guru kita dan Guru Haji Munadib Khalid menyebut sebuah kalimat yang sangat penting. Nah, saya ingin, kata Syekh Ala, saya ingin kalian memperhatikan kalimat yang tadi disebutkan oleh Tuan Guru Munadib Khalid, dan Syekh Ala akan membahasnya sekarang. فقال شيخنا إن هؤلاء الخريجين من إندونيسيا من نوسا تنغارا برات من لومبوك من معهد الحليم انتشروا وصبروا. Sesungguhnya para alumni-alumni yang keluar lulusan daripada pondok-pondok yang ada di Nusa Tenggara Barat, terutama juga yang dari Al-Halimi, mereka keluar ke luar negeri dan mereka bersabar menjalani ujian-ujian yang mereka hadapi. وهذا نبدأ فيه الكلام عن الإسراء والمعراج.
Dan sekarang kita akan mulai tentang pembahasan tentang masalah Isra dan Mi'raj. أنا لا أفهم Oh, saya nggak paham. ما معنى هذا الكلام؟ Apa arti daripada ucapan yang tadi? سورة الإسراء ما هي السورة التي قبلها؟ من يقول؟ السورة في القرآن قبل الإسراء سورة ماذا؟ Siapa yang bisa jawab apa surat sebelum surat Al-Isra di dalam Al-Quran? سورة النحل. أوه ممتاز، سورة النحل ممتاز. فعلا سورة النحل. Ya benar, surat An-Nahl yaitu surat yang terdekat sebelum surat Al-Isra. ما هي آخر آية في سورة النحل؟ Siapa yang bisa jawab apa ayat terakhir dari surat An-Nahl? آخر آية في سورة النحل Bukan قال الله تعالى واصبر وما صبرك إلا بالله. Ayat terakhir dari surat An-Nahl yaitu firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi wasbir wa ma sabruka illa billah. ماذا فهمت؟ Apa yang Anda pahami dari ayat ini? أنك عندما تقرأ القرآن آخر النحل اصبر ثم مباشر سبحان الذي أسرع. Dan yang dapat kita lihat ada korelasi di antara akhir surat An-Nahl dan awal surat Al-Isra. Ketika Allah berfirman di akhir surat An-Nahl, Allah memerintahkan Nabi Muhammad untuk bersabar. Dan di awal surat Al-Isra Allah memulainya langsung dengan mengatakan subhanalladzi asra bi'abdihi ila akhir. لكي تدرك أن كلام شيخنا رضي الله عنه كلام دقيق جدا إذ قال إن هؤلاء الخريجين انتشروا صبروا فتح الله عليهم. Nah, ini sebagai sebuah كلام الشيخ رضي الله عنه. Nah, ini menunjukkan artinya tadi ucapan yang disampaikan oleh guru mulia Tuan Guru Haji Munadif Khori itu adalah kalam yang sangat dalam, ucapan yang sangat memiliki makna yang dalam. Yaitu di mana beliau mengatakan mereka para alumni daripada pondok pesantren Al-Hal ini mereka keluar, kemudian melanjutkan studi mereka ke luar negeri dan mereka bersabar dan bersungguh-sungguh sehingga Allah Ta'ala membukakan pintu-pintu pemahaman terhadap mereka. ماذا فهمتم من هذا الكلام المهم جدا يا أصدقائي؟ أن القرآن صنع connection اتصال بين الصبر وبين الإسراء. Apa yang kalian pahami wahai para santri daripada ayat Quran yang tadi, bahwasanya di sini ayat Quran itu akhir surat An-Nahl dan awal surat Al-Isra itu membicarakan tentang masalah sabar dan Isra. ولو سألتكم سؤالا آخر في آيات المعراج في سورة النجم ما هي السورة قبل النجم مباشرة؟ سورة ماذا؟ Sekarang saya mau tanya kalian, kalau kita berbicara tentang Mi'raj itu Allah Ta'ala ceritakan